Nanjengoko seziqalile iholide zehlobo, abantu bakhenketha kwiindawo ezohlukeneyo, uninzi lusebenzisa iteksi nebhasi ukuya kwezo ndawo. Unyukile umthamo wemoto ezindleleni kwiphondo laseNtshona Koloni, uzokuthi kangoku kusweleke abantu abalikhulu kwiphondo susela ngomhla wokuqala kule imiyo, ukanti namhlanje kusweleke abantu abalithoba kwiingozi ezohlukeneyo. The intention is to amplify in the remainder of the festive season with fatigue management programs on our roads. We'll expand on the already visible provincial traffic. We've interacted with the Northern Cape and the Eastern Cape on our borders to make sure that we actually keep our road users safe. Abaqhubi banoxanduva lokuqinisekisa ukuba bonke abantu bafika bekhuselekile kwindawo ngendawo abaya kuzo. A lot of people is dying because of the taxi drivers. You must drive safely. If you're tired, stop the car, the bus, and then you drive safely. I feel like I'm driving with them, with my family. You understand? I want to travel with them until to Eastern Cape, from here to Gqabi to Eastern Cape. Abakhweli bathi nangona benenkxalabo ngeengozi ezenzekayo ngeli xesha, kodwa bathi baxhomekeke kwezi zithuthi ukuze bafikelele kumakhaya abo ngeli xesha leChristmas nenyibidyala. I wish that the bus drivers can know that they are caring with people. They must drive safely. Abakhweli nabaqhubi bayabongozwa ukuba bathobele imiqathango ye-COVID-19 ukuthintela ukunwenwa kwale ntsholongwane.